Раштав уйӑхӗччен Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗсен пурлӑхне ҫырса тухӗҫ. Вӑл шута фермер хуҫалӑхӗсем те кӗреҫҫӗ. Агропромышленноҫ комплексӗнчи инвентаризаци ирттерни ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене витӗмлӗ усӑ курнине тӗрӗслеме, пушӑ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне явӑҫтарма е ҫӗнӗ проектсене инвесторсене илӗртме май парӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑр тӑрӑхӗнче фермерсемпе тӗл пулнӑ май каларӗ. Ну, один из сыроваров теперь, ну... Да, пока, пока как бы делаешь то, что приносит доход, да? Абсолютно верно. Ну, сыры тоже будут приносить доход, доход будет обязательно. Ну, сыры, конечно. Настроены, серьезно. Патӑрьел районӗнчи Ыхраҫырми ялӗнчи Решит Санзяпов сыр тӑвассипе ӗҫлеме палӑртать. Хальлӗхе вӑл сӑнавлӑ тӗслӗх кӑларать. Сыр тӑвасси тупӑшлӑ пуласса шансах тӑрать ҫӗр ӗҫченӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче 10 ҫул ытла ӗҫлет вӑл. 2013 ҫулта ҫемье фермине аталантарма грант илнӗ. Нухратпа фермер ӑратлӑ выльӑх туяннӑ. Кӑҫал вӑл «Перспектива» гранта тивӗҫнӗ. Ку укҫапа сыр тумалли оборудовани туянасшӑн. Сыр тӑвасси, ҫырла ӗрчетесси, теплицӑра пахча ҫимӗҫ туса илесси. «Перспектива» грант шӑпах ҫак енсене аталантармалла. Мула пӳлӗмсем ҫӗклеме е юсама, апат-ҫимӗҫе тирпейлемелли е упрамалли хатӗр-хӗтӗр туянма тӑкаклама юрать. Кӑҫалтан ӗнтӗ пӗр Олег Алексеевич хушӑвӗпе астӑва пур пурте 150 миллион тенкӗ хыснара пӑхса хӑварнӑччӗ. Перспектива текен ку хамӑрӑн чисто региональный грантсем туса хутӑмӑр. Республикӑра сӗт нумайрах пирӗн. Ҫавӑнпа ҫак сӗте хамӑр республикӑра тирпейлесен те ҫав, ҫав вӑхӑтрах сыр тусан пире интереслӗрех вӑл ӗҫ вырӑнӗсем те и сырне те пӗр ытти регионсенчен илетпӗр, хамӑрӑн сыр нумай пулман. Малашне тӑван республикӑра туса илнӗ сыра ҫиме май пур. Тӑхӑр сыр тӑвакана республика хыснинчен 10 миллион тенкӗ таран тӗрев парса пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫырла ӗрчетесси те аталанса пырать. Ку енпе Шупашкарпа Муркаш районӗсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫырлапа ӗҫлекен виҫӗ ҫын грант илнӗ. Ҫӗр ҫырлипе ӗҫлесен пӗр гектар лаптӑкран 2 миллион тенкӗ таран тупӑш илме пултараҫҫӗ фермерсем. Курав хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Ӑнӑҫлӑ аталанса пырас тесен ҫӗр ӗҫченӗсен тӗрлӗ кооперацине пӗрлешмелле. Ҫакӑ пахалӑхлӑ продукци кӑларма, суту-илӗвӗн пушӑ вырӑнӗсене йышӑнма май парать. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама тупӑшлӑ продукци туса илмелле. Сӑмахран, тырӑпа ӗҫлен пулсан хамӑр республикӑрах унран ҫӑкӑр-булкӑсем тусан тупӑшӗ пысӑкрах пулать. Кооперацисене пӗрлешни ҫӗр ӗҫченӗсене ура ҫинче ҫирӗпрех тӑма, витӗмлӗрех аталанма май парать. Вӗсене патшалӑх та пысӑк тӗрев парассине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков.